ngasi iraisa singidama khairiba channel asina nusijarba viewers singbu amukkasu khurumjani ngasi miyamgi mafamda khudol tawjagadoriba video asi 2019 gi December gi tang taru irai numitta Poknapham Editorial kalamda ehak isana hapchakhibani Maharaj Kumari Khomdonsana karamba makhalgi nupino haina hapkhibado madugi matangda miyamda pathokjarake miyamgi lusing puren Irabot thoidok hendokna laipok kumba magun chenba angakpa makhalgi nupa ama oikhiba misakni thoidokna Mahakki miyamdagi toptokpa ahenba awangba wakalon kathokpa phidam ningai oiba kuiraga kupna nainaraga hena sanagum masu phajarag jananeta Irabot ki punsi nainarubada matungda hena angakpu oiribasi magi Loinabi Khomdonsana gi wakalon tasengna Rajkumari Khomdonsana gi maramda Amadi mapuroibaga maga lainariba yumbanbagi mari akhang aisingna ibirakpa lairiksing paruraga angakpa phawjai thagattabasu ngamjaroi Rajkumari Khomdonsana ningthaukonda pokpana awat apa laitana nungai yaifana haurakhi ningthau macha nupi oijarabasu mama ibemagi thawinsinna phisa lonsa lonba khotba suna hijakhi sinphamsing asi hairubana Khomdonsana gi tungi punsida matengsu yamna oikhi adubu mit ngogdonggi anaba leibadagi matam kharagi matungda phisa lonsagi thabaktagi thadokki Khomdonsana masagira natraga Irabot ka thengnarubadagira ningthau macha nupi oibagi thoichatnaba asauram kaba amata yaude yamna chamjai karigumba debakrama amadi thodok wathokta leima sija singi thariba phirangjida Khomdonsana na phamgande hainai mabuk ingi tappi saugandabasina magi thoidokpa maguni su hainai masasu nali yendem ironba alu ironba phanek masu tektana mahakna phanayamna solaba matam phawbada sijinnai wari nei mapuroiba Irabot ki wakhalon amadi lonchatpu Khomdonsana na asukki matik sogatli amadi yaningjai haibasi pumnamakna khangnarakli masigi asauba khudam hairagadi matun ibungo Churanchan Maharaj gi mayokta mapuroibana lepkhibada mahakna athingba amata pikhidaba asini makhoi anigi yumbanbagi asetpa mari amadi amana amabu thajanaba nungsinajaba machin manawsingna thengnakhiba wari lei luhongdringaida makhoi ani masa khangnajaduna konunggi yoksabi amagi imungda wari sanaki luhonglaba matungda yamna nungsi chanana pukchen tinana yum paminaki marakta mari matagi deba kramada makhoi ani punna chatminaki makhoi ani lakani hairabadi mina phingau phawna yengnai hainai mabani amana amabu ningnabagi matangda hairaga nongma Khomdonsana na mapamda machinmanaw mayam chak chaminarambadagi khara charaga machin tengthoktuna natai halakpa matam oire haiduna taping chatkhi hai Irabot na halakpada Khomdonsana leiramdaba yamna sawi hainai chak chabada magi Loinabi leitaba yade hai Khomdonsana na mapuroibagi wakhalon munna khangi mapuroibagi awabada saruk yajabi Khomdonsana na matam chupada mapuroibagi kokthakta puriba laibaki potlamsing aduna maram oiraga ningthau macha nupi oibagi nungai yaifaba ake amau punamak thadokhi masigi thoidok ba khara panjarabada sahi khudingi ningthau macha singi oiba lalang kirtan haiba kasarda usop katpagi yamna nungaiba khongchat ama lei hai sagol samu dolaina singbada potha duna chatpa khongchatni masida chaba achapotki mahau amadi khongchattugi wari kawba ngamnade manau singna haraubna pumlang langi Khomdonsana da su chatlusi hawi Khomdonsana na chatti chatningi adubu nataida hangkhige khumlai numit kharani leiraga Khomdonsana na nataigi thabak achinba leiramale ai yauba khudong chararoi matungda amuk yaurage haidorai hai
Irabotki kokthakta puriba potlumduda Khomdonsanana mapuroibada hangba tanduna hangdana haidorakpa mali hainai. Irabot amadi Khomdonsana yamna nungsi chanana yun paminai haibabu mabanigi mamitta masa amata uba phangkhide. Maram aduna Khomdonsanagi manau nupi Lakhangi Loinabi ayekpam Lairen Sanargi masa nupa ayekpam Gaurokishorbu yamna pikna masa sakna yokjaki. Hijam Gaurokishor hainasu yumnak phawbu onki. Irabotki yumda mazai bungo Gaurokishorgi lugun thangbagi thoram chauna pangthokki. Khomdonsanagi haurakpa punsida awat apa laitana nungaina haujaраklabasu punsigi aroiba tangkaktadi setna khainaba amadi laita lairagi saithengna khamthengki. Sara masing khangdana henki araiba phirol kolik lona ikaina yokjabi ruhinida yonthokhanki. Khomdonsanana maibu nungaina paiduna sanajaki amadi maisabu thabalni khanna hangchik langjaki. Ngaklibadi mahak achouba phamnaibagi nupi oiningkhidaba nupira. Kanagumbidi adugumbi nupi oijarabadi pokpagi mahai yale khanagani. Laima sija singi marakta sana lupa ake amaugi fijet laiteng hidan ningkhidaba nupira mahak. Lairaba singbu nungsiba mapuroibagi wakhalonbu Khomdonsanana mathau sangki. Irabotki wakhalgi maya thohankhibadi mahakki Loinabi Khomdonsananani hainingi. Khomdonsanagi pukningi wakhal alankardagi yamna laina nathaiduna khudum sanjaba ngamjaki. Aduga Irabotna mirot oiraba kanda Khomdonsana unaba lona lakpa matamda Khomdonsana mapuroibagi mangda phongna kappa uhankhide. Magi mitki pina Irabotki thona lingjen hangani khanna yamna cheksinjaki. Tasengna angakpa makhalgi nupini Khomdonsana masana yana pamjana laira anang tola taraba singi awaba saruk yazaki. Khomdonsanagi awaba khangba ngamba akhang kanba senglaba phidamnafam oiriba kathokpagi wakhalonbu wangna thangataba ngamloi. Mahakti luchingbini nupi laktagi athoibini mahak poklambana lamyanba Irabot laikhibani haining.